India da pokhaiganba akhanaba bom makhal ama oriba plastics explosive kharki haibadi PEK pack explosives manga ngarang kumbi satupur gi jingkong dagi fangba ngamkhre Malam gi kaithel da lupa lakh 53 krom gi senfam oigadaba wahong matu lising humputrani thoi Myanmar da thado kinaba hotnaramba miyoi ama Manipur police na palel police ki gate manak tagi fare Amadi serau amadi suknu gi lanjena duna leiriba miyam yum da halaktuna mahausagum kunda leita duna leinanaba suknu assembly constituency gi MLA ke Ranjit na appeal tawkre Kurumjari ISCOM News mireng tabiriba kwai punamuk kwai silki chanambam na taram nokjari hauzik pau sandok na pijari India da akhanaba category da chaliba pokhaiganba bom makhal ama oiriba plastics explosive karki haibadi peg explosives manga ngarang security force na kumbi satupur gi chingkhongda thiba humba gi thabak chathaba amada fangba ngamkhre hairiba plastics explosive karki pekasi atai pokhaiganba RDX TNT amadi PETN ga manaba yamna mapangal leiba pokhaiganba bom makhal amane Ngarang fangliba pek mga adupun na kilogram amarom lumi haina Manipur Police ki control room dagi thadoraki bacherol amada khanghalakli Tiba humbagi thabak aduda hairiba pek asigaloina na maru yaudaba ahangba magazine ga kona na SMC carbine ani semdok laba CMG amaga ahangba magazine ama DBBL nongmai ama maru yaudaba magazine galoina na 9mm ki pistol ama 9mm ki maru round kun tear spoke shell stun shell bulletproof helmet bulletproof jacket amadi bulletproof plate singsu fangmangam ki haire Lamlak ki sauchek sing bulalon bagi thabak chathari pasingi mathak de lokhalak ki bakong thang ama oina ngarang Manipur police na mari lena bache chang yaudana Myanmar da wahong matu thadok na bohat naramba miyoi ama wahong matu sing aduga kona na palel police station gi gate mayada ki fagat pangam kre Police na faraba miyoi adudi Moregi ward number 5 Muslim Nagar Laibuk Lekai degi MD Sarifuddin Kawi mahaki mafum dagi police na kilogram chamagani funithoi rom lumba plastic ki khawzaw marida bandal Nepal da pulamba wahong matu masalishing humfudrani thoi fangmangam ki Hairiba wahong matu singa si malemi kaithel da lupa lakh 53 rom gi senfam oigani haire Serau amadi suknu gi lanjena duna leiriba miyam yum da halaktuna mahausagum na khunda leita duna leinanaba suknu assembly constituency gi MLA ke Ranjit na appeal tawkre wafam asi mamang thagi kun Nepal digi hauraga tim kun na sarug yaduna suknu public ground na chatharakiba ahanba kha maikei Iyum na kaure 9-a-side football tournament ke sarukamu aina ISTB family amadi Suknu and Serau Sports Development Committee ga friendly match amasanabagi hongdokpa thauramda phangdokhibane. Thauram ga mari leina ne MLA ke Ranjit na makhata na haikibada kumjali singani kunhumdagi May ahumdagi hauna thokliba irang asida Suknu maikai ki oinadi peace committee ama semduna madam sana mege kuntaret fawba irang leiba mafam oikide. Irang haurakpada pamdaba thodok thoktanaba matamdugi chief minister da ahenba security pibinaba haizabada tabidabadagi miyamgi lantum kaya kukilal hobasana mai thaba amadi mihat epuna chingba kaya chatharakpa haurakibane Matamadu da punna yum chamnga gi mathakta mai thaki miyoi khara sumathwai mangki pumnamak adu haukre hauzikti MLA ama oina miyam gi punsi asi mahausa gi fibam da hanjinba ngamnanaba mai thadok pikraba yum chahum hena saba loire ana laing gi ahenba doctor yauna staff sing sub district hospital suknu amadi primary health center serau da thamdana hanagum mathau toba haure Mahiroi singi oina su government higher secondary school government school amadi private school taret yauna mahausa gumlarik tamba haunare relief camp leidun anakpada mahi tamliba mahiroi singi transfer tawba amadi nauna serau amadi suknu da leiriba school singda mahi tamnaba ming channa bohana badasu madugi thaudang miyam gi luchingba am oina sapsang logane Maramaduna miyam na mahausagum tangdu leitana leiba yananaba mahaki maikai dagi angamba thakta hotnagani haiki Matamduda leiramba pangdaba sarkar haibadai
ꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯇꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯥꯡꯗꯕ ꯁꯔꯀꯥꯔ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯑꯁꯣꯟꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯂꯧꯔꯒ ꯃꯕꯨꯛ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯁꯨꯗ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯀꯨꯀꯤ ꯂꯥꯂꯣꯡꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯖꯗ꯭ꯔꯕ ꯆꯝꯖꯔꯕ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯁꯨꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯁꯨꯔꯒ ꯆꯔꯥ ꯇꯥꯜꯂꯒ ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯨ ꯊꯥꯛꯑꯒ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯦꯟꯖꯔꯤꯕ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡ ꯆꯤꯡꯌꯥꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯃꯩꯇꯩ ꯀꯝꯃ꯭ꯌꯨꯅꯤꯇꯤꯁꯤꯡꯗ ꯑꯇꯝꯅꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯣꯐꯤꯁꯇꯤꯀꯦꯇꯦꯠ ꯑꯣꯏꯕ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯁꯥ ꯉꯥꯗ ꯆꯠꯊꯒꯗꯧꯕ ꯁꯥ ꯉꯥꯗ ꯆꯠꯊꯕ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯀꯔꯥꯏꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯂꯥꯟꯗꯥ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯒ ꯇꯧꯔꯛꯈꯤꯕꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯕꯨꯡꯒꯤ ꯄ꯭ꯂꯦꯠꯐꯣꯝꯅꯤ ꯑꯩ ꯈꯪꯉꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯥꯟꯅꯕꯨꯡꯒꯤ ꯄ꯭ꯂꯦꯠꯐꯣꯝ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯄꯟꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯏ ꯃꯇꯝꯗꯨꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯔꯀꯥꯔꯗꯨꯕꯨ ꯂꯨꯆꯤꯡꯉꯤꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯁꯔꯀꯥꯔꯗꯨꯒꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯗꯥꯏꯇ ꯂꯧꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥ ꯃꯁꯥꯒ ꯇꯧꯒꯗꯧꯕ ꯗ꯭ꯌꯨꯇꯤ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯅ ꯑꯦꯛ ꯇꯧꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯚꯥꯔꯠꯀꯤ ꯁꯪꯕꯤꯙꯥꯟꯅ ꯄꯤꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯑꯥꯏꯟ ꯀꯥꯅꯨꯟ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯑꯦꯛ ꯄ꯭ꯔꯣꯕꯤꯖꯟ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯣ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯀꯥꯟꯗ ꯂꯥꯞꯊꯍꯧꯒꯗꯕꯗꯣ ꯂꯥꯞꯊꯍꯧꯗꯕꯗꯒꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯈꯪꯗꯕ ꯅꯨꯡꯂꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯅ ꯍꯨꯟꯕꯗꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯈꯪꯗꯅ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯑꯇꯦꯛ ꯑꯀꯥꯏ ꯅꯪꯕ ꯑꯃꯒ ꯄꯥꯡꯈꯛ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯏ ꯑꯩ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯇꯝꯄꯥꯛꯀꯤ ꯃꯐꯝꯁꯤꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯇꯣꯉꯥꯟ-ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯔꯤꯂꯤꯐ ꯀꯦꯝꯞꯁꯤꯡꯒꯤ ꯏꯟꯃꯦꯠꯁꯤꯡꯅ ꯁꯅꯥꯃꯍꯤ ꯇꯦꯝꯄꯜ ꯕꯣꯔꯗꯄꯨ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯥꯒꯠꯄ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯅꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯋꯥꯡꯈꯩ ꯁꯑꯣꯝꯕꯨꯡ ꯁꯖꯤꯋꯥ ꯂꯝꯕꯣꯏ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡꯈꯣꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯥꯡꯃꯩꯕꯟꯒꯤ ꯔꯤꯂꯤꯐ ꯀꯦꯝꯞꯁꯤꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯗ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯅꯥꯃꯍꯤ ꯇꯦꯝꯄꯜ ꯕꯣꯔꯗꯅ ꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯄꯨꯡ ꯏꯁꯩ ꯖꯒꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯥꯡ ꯇꯥꯅꯆꯤꯡꯕ ꯃꯍꯩ ꯀꯌꯥ ꯇꯥꯛꯄꯤ ꯇꯝꯕꯤꯗꯨꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯏꯁꯩ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄꯤꯕꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯖꯒꯣꯏ ꯏꯁꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯥꯡ ꯇꯥꯅꯆꯤꯡꯕ ꯃꯍꯩ ꯀꯌꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯃꯥꯡꯗ ꯊꯧꯒꯜ ꯐꯪꯍꯟꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯄꯗ ꯑꯃꯗꯤ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯕꯗ ꯆꯪꯕ ꯐꯤ kaya amasu laningthau sanamahi temple board ki lamjing makhada piki masa masaga chanagadaba mahising asi takpi tambibagi damak relief camp lady ba khudingmakna nungai ba phongdokpa amadi ikai khumna bot pagaloinena thagatba phongdokna rakli sanamahi temple board lai dana sindiduna jagoi isai ku tambibidawta ayana khudribana video inaba kono idi buntu sama ko hoto ayana ka post sanamahi temple board agi lembi ragiba odasina luhombagi isai agagi jagoi na chingba ya takki tambiduna madagzen sikinati nungai amdi kiruna chingba mandila chingba simpiduna Sindu tahun hamba sikin se parents sama ona hai nami temple board ko masti agak pasang Laibak sin matuna chathari operation abhyas ki manung chenna ngasi Tamenglong district chathaki ba mock drill amada Assam Rifles na Tamenglong gi miyambu trend tawkray Training asi maru oina lan tholakpa matamda miyamna kari karama Jackson tharangsang lokhatkani amadi emergency team sena karamna miyamgi mating pangani haibagi matangdani District Administration amadi Assam Rifles anina kutsamnadana sinkiba mock drill aduda air raid simulation evacuation blackout protocol amadi search and rescue operation gi matangda demonstrate tawduna miyamda utki Haugalagli naha sing drug ki ipak te Iraq na bamadi kunai asi mangtharakadabadagi kannabagi pandamda all kwakta sangom sumbam Musram Sagai Development Committee AKSM SDC Kwakta Bisnupur District na kwakta da kundariba sangom sumbam Musram Sagai asigi Miyoi singna loona yadraba drug yon ba chaba tawba sagai cha singbu warakpo oina paikhalakpa thabak singi makha chatharakpo oina ngasi su drug lalon ba miyoi singi masak maming Laibak miyamda laukthokhtuna warakpo oina sagai marakta tinba yararoi haina all kwakta sangom sumbam Musram Sagai Development Committee AKSM SDC kwakta ge internal auditor sangom sumbam Haji Abdul Latif na phongdokray To serve for humanity haiba motto the same kiba AKSM SDC na sindunangasi committee asigi kwakta da labor office ta pangthokiba pawgi mifam aduda Haji Abdul Latif na hai ngasi dagi kwakta municipal council KMC ward number 1 dagi sangom sumbam MD Amukhan amadi KMC ward number 3 dagi sangom sumbam MD Hafizuddin sagai dagi intokle makhoi da jangtok sangsin tawnaba chana thaknaba pochei pinaba leinaba
awa nungai thabak thoramsing saruk yaba khudingmak ngasidagi thinglei Makoi da madeng panglamba changnaramba sagai macha singsu makoi ga chap manana inthokani karigumba makoi na media gi thongda miyam khangna lale amadi matung tawzararoi haina sengdok laba matam du khaktada sagai na amuk lokhatkani aduga sagai asina lokhalakliba khongthang asigumna atei sagai singna su thabak paikhalak drug ki issue asi khara di hantha hanbada mateng oigani haiki Milal na jahi kudingi me tara Nepal da pangthok tuna lakpa mitay mayeg jat nakibagi ningsing thoram ngasi Milal mayay loy siyang da pangthok kray. Tharamadu da Harricon gi Vice President Kongkham Kiran na adhaba mitung Milal gi President Khaidem Ingochana thoram mapu amadi Vice President oinam kainahan bina khanaba mitung len oina saruk yaki. Tharamadu gi manung jana matam amada mitay mayeg jana hanana bachangsan ki bakong zangda achabu thaudang lok ki balai ki trabaluba sigi thawmi sing amadi lamdam sida thokli bajahi ani helaba irang asida imalai ba ki damak thawai kat khraba athawbo singi mafamda minute ama 2 minute left ni kai kumna ki bagaloina na Milal gi ahan bilu ching purel oiramba leiki draba ching subam akaba gi saktam da leikat ni kai kumna busu utki Tharamadu ga mari lena na Milal gi President Khaidem Ingochana fangdokhi pada Milal na lamdam sigi lol amadi mayek chawkhat na bathaba kaya paikhat na lakli matam amada mitay mayek chat na hanaba honabada lenga ka akan mamong damuk na ba thokhibada natana luba sigi thawmi chamanga gi mathak ta kai sum sang da changki lamdam ase da mitay mayek chat na hanaba changsan ki bakhong zanga duda luba sigi thawmi kaya so kapanang du na ngasi fawba soinai du ni hinglibane makhoi bu aikhoi na kaidau nung da kauthok pa yaroi Kumjali singani supna mari amadi kumjali singani supna mangada Manipur lengakta mitay mayek chana hanaba haizabada tarak tabadagi mayhaw langpuk yawba khongjang kaya changsilakpadagi kumjali singani supna mangagi metara Nepalda lengaka yanaba puraki Masigi matung kumjali singani taruktagi class 1 ki tamlakpana hauzikti MA gi thak yawkhibada natana PhD fawba tawba yarakli Milal na lol mayek chawkhanabagi damak Manipur gi wangmada joina khunda khraba iraicha singdasu takpi tambibagi thabak kaya chatharakli Hairiba takpi tambibagi tharamasya Assam gi mitai taba mafam kaya da su pangthokhibada natana handakta su Tripura gi tongan pa mafam singda nimitara gi oiba mitai mayek takpi tambibagi awareness su pangthokhi Loinana, lamdam sigi lol mayek amadi, loina silol bu chawkhat na bahonabada, kundaminari bayal ho furuk ay koy kudingmak na, achawa thawdang lo minasi hay na piltawki. Mitay irol iyek loina silon, apun balup Assam, Milalgi, lamjing makhadangasi, Milal Guwahati Panasem Kray. Kegranga Radha Krishna Mandhopta, Yumnam Thambal na President Oidana Fam Kibami Famaduda, Milal Guwahati Banagi President oina Dr. Maitanjam Gopal Singha, Vice President Ngangom Prabal Singha, General Secretary Karam Punsi Singha, Assistant Secretary N. Ranjit Singha, Honorary Organizing Secretary Ngangom Deepak Singha, Executive Members oina M. Nandamohan Singha, Khetramayum Singhajit, Mutum Biramani, Dr. Dolan Singha, C.H. Manglem Singha, S. Sanjeev Singha, Surajit Sarma, K.H. Razib Singha, Laisram Gyanendra, Advisor oina Yumnam Thambal Singha, Huidrom Prem Kumar, Kaisam Banbasi Singha, Kabrabam Tomba Singha, Khaidem Bimol Singha, Captain Hizam Joymani Singha, Amadi, Naurem Amuyayma Singha Bu, ngasigi mifam namata oina member sing oina kanki. Makata na Milal Assam gilamjing makada Jun Thadegi, Guwahati ke koi bada joina tariba mitai ichilena usingda, mitai mayek tambiba, hoganabagi matang da sukhanaki. Taubal District Stent Pensioners Union ge General Council ge mefam ama pangtokna pensioners sing ngasi mak thengnariba khudongchadaba kaya gi matangda khananai na kre loinana union asigi chahi ahom gi thokpugada pamihot sing sukhan kre union asina sinira ngasi Taubal awang lekha gi community hall da pangthokpa General Council gi mefam aduda khankraba Nauna thokpugada pamihot sing adudi President oina Binod Kumar Likmabam General Secretary da Mutum Nabachandra Secretary Organization oina Longzam Mohon, Secretary Publicity da Khangembam Ibohal, Secretary Administration oina Mainam Ibungo Amadi, Treasurer da Laisram Yai School ne,
Union asigi nauna President Kalaba Likma Bam Binod na Fongdokibada Thobal District State Pensioner Union asi register tawnaba process tawkre Union asi Manipur State Pensioner Union gi makhada affiliate tawgani aduga matam gi oiba state issue singda saruk yagani haiki May Kunithoi the JCRE Skill Solutions Sigi Kunithoi Siva Foundation Day Tharam Laboga Mari Lenana JCRE na senduna My Planet My Responsibility Hyperhiramda Ngarang Degi Hauna Cleaning Drive Amadi Tree Plantation Tokibagaloina Category Ahum Tokna State Level Painting Competition Ama Ngasi Kwakaital Akam Lekai Leba JCRE gi branch the Pangtokre Competition aduda class 3 tigi 5 fawbada leiba mahiroi sing class 5 tigi 6 fawbada leiba mahiroi sing amadi class 9 tigi 12 fawbagi manungda leiba mahiroi sing na sarug yadana pangthokki ngasigi class 3 tigi 5 fawbada leiba category A gi oina pangthokki ba layekpa changdamnaba aduda Wangkai High School the class 4 tamliba KH joina ahanba position St Joe's High School the class 5 tamliba S. Purel Mangangna anisuba position amadi Wangkai High School da class 4 tamliba KH Chandrana ahum suba position taki class 6 tagi 9 fawbada leiba category B da class 8 tamliba nongmaitem korongan bana ahanba position Pitambara English School da class 7 tamliba Sanahen Oinamna anisuba position amadi Maria Montessori School da class 7 tamliba Lipun Ningthem Chana ahum suba position taki loinana class 9 tagi 12 fawbada leiba category C gida Nongpok Mahikol da class 10 tamliba Seram Jairas Meitena ahanba position CC Higher Secondary School da class 12 tamliba Koro Kumana anisuba position amadi Zawahar Navodaya Vidyalaya ZNV Kumbom da class 10 tamlibi Oinam Rosie Bea Devina ahum suba position taki haire Ngasigi painting competition aduga mari leinina JCRE gi General Manager Adhikari Mayam Surshanta Sarmana Fongdokibada JCRE na ngasi fawbada angang lising humanga fawbada training kaya ama pikibada natana lising kontra mga fawbada job placement piki social impact na hasing the training kaya ama supidu na lakli adubu hauzaki matamda climate impact sumiding changlak pamathau tarak pamaramna ngarang JCRE na thangmai bandalaiba thau ground amadi charau chinghairi ba mafam singda cleaning drive yauna tree plantation na chingba pangthoki loinana ngasisu My Planet My Responsibility haiba hiramda layekpagi changdamna basi pangthokchabani haina makhataki CBSE New Delhi da affiliate tawba English medium co-educational residential senior secondary school amo oriba Thobal district ki Khongzom Salt Lake Village Leba Slopland Public School ge academic year komjale singani kunmari kunmanga gi CBSE AISSE class 10 amasung AISSCE class 12 ke examination singda thoidok handok na mai paglaklaba mahiroi singbu puning thagwat pagi thoram ama ngasi school asigi seminar hold pangthokre Mahiroi Singh Puning Thagwat Pagi Tharamadu the School Management Committee ki Chairman Nahakpam Babulin Meitei School ki Manager Durgesh Sharma Mashung School ki Principal Nahakpam Chinglembana Athoba Mithung Lensing oina saruk yaki Tharamadu ka mari lainina school ki Chairman Babulin Meitei na haikibada Slopland Public School na academic year kumjali singani kunmari kunmanga asigi CBSE AISSE class 10 amadi AISSCE class 12 examination singda thoidok hendok na masak thokna chama da chama first division na mai pakpangam kray school asana kathok pagaloina na quality education pituna lakpagi mahai oina mahiroi sina sigum examination singa sida masak thokpa performance pipangambani haina mahiroi sing oja sing amadi ate staff singbu chairman babulin na thagat pafongdoki School asigi masak thokna mai paklaba mahiroi sing adudi AISSE class 10 gida Veron Longtomba 97% score tawduna highest mark fangduna Manipur state ki oina state topper tabangam ki Masigi mathakta A. Krishnamaya Devi na 83% amasung N. Dayananda Singh na 81.8% score tobangam ki AISSCE class 12 kida KH Avinandan Singh Chitralaxmi Tekcham KH Guneshwari Devi amasung Haikruzam Punimana matang sitna school asigi ahanba anishuba humsuba amadi marishuba tarakki
Matung tarakpadasu school asina kathokpaga loinana ahenba quality education piduna hena mai pakpa mahiroi amamam oiba ngamnaba hotnakigani masida mama mapa madi miyamna sumateng pangbiduna punna hotnaminasi haina chairman babulin apil sutauki Taramadu da masak tok na mai paglaglaba mahiroi sing amadi mama mapa sing nasu makoi gi oiba pukningi wafam kaya fongdok na duna school na hotna biriba kaya asida pen mafongdok na ki Taru Khongnang Youth Organization amadi Taru Khongnang Meira Paibi ani na kutsamnaduna chahi asigi Council of Higher Secondary Education aloba class 12 exam da Nepal suba position tarakibi Mira Laisram apokpa Laisram Rameshwar amadi Taramari suba position lawrakrabi Leitanthem Mirabai Devi apokpa Leitanthem Romeo Singboikai kumna utpagi tharam amangasi Thobal Ketru Lekai de Leiba Taru Khongnang Community Hall da pangthokre Tharamadu de ex-serviceman Maibam Natum ex-serviceman Asem Iboton amasung veteran musician Irom Ibotona Maru oiba mithunglen singoina sarukiyaki Taru Khongnang Youth Organization ge advisor oiriba Puyam Ranjit Mitei na tharamasiga mari leina na piba warolda Leikai asigi yamna chawthok janingai oiba mikupasida mai paklaba mahiroi ani asina Hauragliba macha manau singbu pukning thagot piramduna makhoigi tungi punsida hena mai pakpa matik mangal leiba misak amamam oiragduna kana leizatraba sotharaba kayagi namakta kathokpa ngamba oirashanu haiki Seva Club Thobal Sabal Tong Mamang Lekai na Sindu na Lairik Faba Mahiroi Sing Taram Nok Pagaloy na Pugning Tagot Pagitaram amanga si Sabal Tong Bam Mamang Lekai Community Hall da Pangtokre Taramadu da Inkum Ja Lisingani Kun Mathoy dagi Inkum Ja Lisingani Kun mga Fawada Bosem amadi Kosem na Lawba Class 10 amadi Class 12 exam da position Lawra Kraba Madi Mark Wang na Fangda na Mai Pagla Kraba Lairik Faba Mahiroi Sing da Manapi na Pugning Tagot Ki Taramadu ki manung chana pending competition amadi quiz competition pangthok tu na makok mathang taraklaba mahiroi singda sumanapi tu na pukning thagot ki Taramadu da Khangabo Kendra ki MLA Okram Surya Kumar Singh na athiba mithunglen Thawal Municipal Council Ward number 13 ki caretaker Sanasam Ibotomi Singh na Tharamapu Imphal East District Assistant Commissioner Nongtomam Shuran Singh amadi Mahiroi Loop amagi President Bruce Bebam na akhanaba mithunglen singoina sharuk yaki athoiba mithunglen gi warolda MLA or Surya Kumar na hai hauzaki matamasi yamna competitive oire India lengak na su aikhoi gi tungi mirol oirakadori ba angang singbu mahai masiniti na tamnabagi damakta scheme kaya gi khuthangda kanaba piri new education policy kaya puthokuna mahiroi singi damakta kana hotnaribane adubu yamna laibak tibadi lamdamasida mak wangnabadi kakta khanduna aranba pambai sizanabagi chatnabi ama ui asigumba chatnabi asi mama mapa oiriba sing amadi mahiroi singilup singna achoba thodang loduna tingmin na hausi amadi lamdamasigi tungi yumbiral oirakadoriba mahiroi singbukan min na hausi haiki Sora Village Authority amadi Pana Memorial Trust na sindu nga si Sora Bajar Community Hall yung kaibam Abdul Neiba Sora hay na mington balairik ama fong tray. Hay di balairik fong bagi taramadu da Center for Meitei Pangal Cultural Studies Manipuri Director Dr. Rahijuddin Saik Dolai Pabam Writers Union Manipuri former Secretary SM Saik History Society Kaching Secretary P. Rahendra Singh Amadi, Sora Village Authority ki Chairman Nazimuddin na Maru ay pamitunglen singoy na sarukyaki. Theatre Mirror Manipur gi humfusuba mapokumon ga marilay na Festival of Art and Cultural Expression kumjali singani kun humdoy kun marida Theatre Mirror gi play Sanakya amasung Makokta Sanatopa Thang Ngarang Anti-Theatre Changangay gi Auditorium na pangthokre. Play asigi maruba saktam langliba singa di Sanakya gi saktam danding thauza lancha, Tumba gi saktam da Somo, Madhumangol gi saktam da Laisram Prakasa Madi, Fado ki saktam da Peba Monisni, Play asigi sound designer na Johnny Laisram Amadi, Irom Henba, Stage manager na Ngangbam Loingamba, Production Manager na Bona Maisnama Madi Director na Ningthauza Lancha Masamakni. Loina na Play asigi Assistant Director na Warepa
khagi nganbani warepa khagi ngambani Iramdamasida naunangasi France ki model Citroen car ama Kanchipur leba Milsita Citroen showroom da Grand Open Tokray. Taramaduga Mari Lane na Kairao Assembly Constituency ki MLA Laurembam Rameshwar mitay na fongdoki pada lamdamasigi sanmitlon da sodharak padagi karado oirabasu fagat na ba iramdamasida lady ba naha kaya na pakalaw liba sigum laba kongtanga Cebu tagat ni ngay ni Haiki. Amaromda NRG Head Administration da Suban Tataunaw Zamna Fongdoki Bada Citroen car asina kudong jaba kaya fangbagaloy na Manipur gi market ta France ki oibatongan ba mawong mataw gi car ashi handak mayamang da putok na Grand Open Tawbagi kudong jaba lobani hayri ba asi lak ahom lising kontrani thoy degi hauba manual amadi automatic transmission yawbagaloy na Miliage KMPL 18 dagi KMPL 19.5P ba safety obada natana airbag taruk yaw ba family car oba yaraba adugum laba gari amani haiki Ada sugari kita channel bu ya tu sebenarnya orang kita kan mesti kali sama. Kalau kita beri atau cari itu company kita lakukan begitu kali itu di mana di bisa company itu apa di mana kita tu kali itu ya tu ada sih sih sengaja juga fans company kali semua di mana itu yang sampai kita asal boleh kita kali pelan pelan ni. Eastern Sonai Ex-Servicemen Welfare Association Bantarapur Kashana Sintin Operation Sindur na may pakibada Tiranga Yatra Bike Rally ang mga sayog Bantarapur gi mafam sin batung na chat kray. Ngasigi bike rally ado da bike marifumug na sarugyaki rally ado da Ex-Servicemen Welfare Association ki President Ibungo Tombi Singha URDS ki President S. Manger Nung Thang Lema ki President H. Bimol Singha Social activist Nauram Chunilal Singha Madi ke Asni Singha galoy na ex-army Marfutara Muk na Sharukyaki ngasigi rally aduga marile na Ex-Servicemen Welfare Association ki President Ibungo Tombi Singha na haikibada Handak India mati Pakistan ga tingna ki balana da Operation Sindur da Sarugyaki ba mati mai pakiba du butagat ba fongdok po oina ngasigi bike rally asi pangthok chabani adubu lan adu da kana magi macha amadi kana magi mapuroy ba kaina kibadugi dama nungay taba fawi hay na fongdoki. Meghalaya gi Pioneers Lada Lady ba Walian Khat ki Living Road Experience Center amadi Music Retreat Sambat na ba Meghalaya gi Chief Minister Conrad Sangmana lupa crore humfutara gi senfam kaithok lagani hay na law thokre. Hyriba Living Road Experience Center asigi oina lupa crore kuntra amadi Music Retreat asigi na lupa crore mifu punna crore humputara kaithok lagani haibagi wafam asingarang Chief Minister Conrad Sangmana Meghalaya gi Tourism amadi State asigi Natural amadi Cultural Heritage sing chakwad hanaba Waling Khatta Leiriba Living Road Experience Center yengluraba tungda fongdokhibani Mahaki Kongchet adu da Conrad Sangmana Living Road Bridge yobagi lambi gi fibam amadi trekking tawfam gi fibam su semba na bayang senki High River Living Road Experience Center asimanak nagpadalay riba miyoy singyawna Community Public Private Partnership C-PPP model hi makhada sembat kani Masigaloy na Meghalaya gi masak nairaba mahausa digi lejaraklaba isay nong may gi chatnabi adubu hene wangkat hanaba wakanda
Residential Music Retreat Center asisu Lupa crore nifu changna semgatnabagi pandam thamli haina Chief Minister Conrad Sangmana phongdokhi. Here at the beginning of the Rantilyang Mokunot route bridge trek, and this is the ancient highways as they call it, and the route that the ancestors and our forefathers used to use, and it is still being kept like this and preserved. It's a beautiful place for tourists to come in, and I would really encourage our people as well as our tourists to come and experience this really traditional highway and traditional routes that our forefathers used to use. Thank you. Hausi Tripura ki DGP Oriba Amitabh Ranjan Nalakliba me kuntra mathoida mahaki matam loireduna thabaktagi pothakhinabagi damak pothakhigadabana maram oiraga Hausi Tripura ki DGP Intelligence Oriba Nirag Dhankar bu anauba Tripura ki DGP oina khankhre Hiramasigi matang ngarang Tripura ki ZAD ki Under Secretary na Tripura ki Governor ki mingda serol amathokre Nauna DGP Tripura oina thabak purakadauraba Anurag Dhankar asi kumjali singa magachamapal marfutara marigi Tripura cadre ki IPS officer amane mahay masin gi lamda mahak Osmania University degi Police Management Master Degree fanglaklaba matungda Hyderabad ki Nalsar University of Law gi makhada Cyber Crimes ki matangda Postgraduate Diploma fanglaki mahana Tripura da leiduna tongan ba pampaiduna kumjali singa magachamapal marifutara mangadagi kumjali singa nishub na home fawba thabak tawdun laki leunana SP Special Branch samadi AIGP headquarter oina suthabak pairaki kumjali singa ni mangadagi na kumjali singa ni tarahumdoi fawba mahak Central Deputation oina chatkiduna CBI gi SP amadi DIG fawbo eramki deputation degi halaklaba tungda haibadi kumjali singani tara humdoi degi lisingani tara taruk fawba Tripura gi IGP law and order gi thabak amuk yangsin ki tungda mamang chahi haibadi kumjali singani kunmari ki January tha degi mahak DGP Intelligence oina promotion fanglakpa gi mathakta additional DGP law and order gi ahin bathabak supudu na laki Israel amati Hamas ani ki marakta Qatar da lam ani ki marakta nongmai kapna ba let na bawari sanari ngai charakta haukiba pung homfutara ni thoida Israel na landaduna Palestinian macha chamagayang khairom hatkre Palestinian Gihal authorities ningi mai kaidigi Israel landmis na bom thadarakta na landarak pada miyoi chamagani futaruk sire haina confirm torakre thaudok adu da miyoi kaya ma sok panang khibate natana miyoi kaya ama akai atoi singi maraktan nanduna leba yauri haire Lakliba chayol asigi manung the United States ki President Donald Trump ki Middle East ki khongjat hawraktringai jarakasida Operation Zidion Serich haina mingthon operation ki makhada Gaza ki mafum kaya lawsana bohnagani haina Israel na haire Hamas ki luchingba sing advisor ama oina leri Tahir al-Nonona Pau gi agency amada phongdok ki bawafamda ngarang digi hauna Doha da pre-condition amata thamnadana Israel gi mihut kangbu amaga Hamas kawari sanaba haure Masigi mathakta Israel ki Defense Minister Israel Katz nasu nakal ani na wari sana ba hawkibaga loinana Hamas tina fazin duna thamliba Israel ki landfa sing buthadok lakna bohot na rehay ki Israel na Palestine ki bait lahia amadi Zabalia refugee camp sing da attack sing jatharakpada miyoi chambri yangkai mapalom asok apan nang hankre haina Gaza gi health authorities sing na hay ki Hawjik sana bagi pau lobirasi Mamang thagi ko Nepal dagi hauraga team ko na sarug yaduna suknu public ground da jatharakiba ahanba ka maikay iyum na kore 9S side football tournament ki sarugamoin ISTV family amadi suknu and Sero Sports Development Committee ka friendly match amasana kre Ngasigi friendly match audokpa di ISTV ki President L. Tombi, Executive Member B. Naubi Sharma, ISCOM Media Private Limited ki Managing Director Moirangthem Gaura Maitei, Suknu Municipal Council ki Chairperson M. Sarat amadi committee ki thaupu kayana sarukya ki. Exhibition match oin ISTB family amadi Triple SDC ani na first half ta goal ama amadi second half ta goal ani chen ki, tungda Triple SDC na goal ahum funda mai pakpangam ki.
Manipur Football Association is in the Jatarak Libani Raksuba Premier League in Asilam Long Tong Kong Artificial Turf Ground the Sanakipa match to KIYC K3 Iril Mapalna. Ningsa Thamay Ban Bugol Ahum Funda Mighty Piki. Match Simai Park Raba KIYC Gol Ahum Adu Simray. Monis Amadi Sakilna. Match Kiminet Marfutaruk Marfutara Amadi Marfutara Degi. Ahapa minute mga jatpada matang sitna team gi goal amamam chanki. Sa taragli balik sige nga sa sana ki bato pa match da ABA Ketrugao amadi amo fangmoyrang na goal amata dyan na bangamdana draw oiki. Sa taragli balik sige hayang namit yung mamatong pung tarani to'y makay tabada DM raw awang sekmay amadi kabam na sana ragani. Nung tilpong ahom tabada CFA jing mayroong amadi SSU sing zamay na sana ragani. Asian Arm Wrestling Federation की मीटिंग मखादा People Arm Wrestling Federation इस्तेंदना चली बतासी की अहुमदगी हौदना तरा मातोई फाबो पांगतो किबा कोनितोई सुबह Asian Arm Wrestling अमदी कोनितोई सुबह Asian Para Arm Wrestling Championship दिल्ली द पांगतो किबदा इंडिया की महूत सेंदुना सानरोई तरुण सरुकिया किबदा सानरोई मंगा न गोल्ड मेडल अहुम सिल्वर मेडल मंगा अमदी ब्रॉन्ज मेडल अमल लोबंगम की Medal lau ki basanaroi singbunga si Manipur Arm Wrestling Association na sinuna UYO Sing Jamay Gay Community Hall da chamlabat tharam amagaloy na napukning tawad ki. India ki mahut sinuna saruk ya ki basanaroi singi marakta medal lau kra basanaroi singa du Rohit Sharma, Lamngan Bathangjam, Nicolaus Taunauzam, Paulen Lung Amadi, M. Zibana, medal singa du lau ki banay. Sanaroy o kendra na maris bafam kan mangamki, Sanaroy singboy kay kumnabatuda, Yas ki Director Dr. M. Veto, Mawagi President, Dr. L. Sarat, Mawagi Vice President L. Debenamadi, Retired IPS ki Ajit Kumar na atoy pamitong lensingoy ki. Tharam kamari lena na Youth Affairs and Sports ki Director Dr. M. Veto na fongnuk ki bada, Masana asi chakhat pada, mayam punahot na minasi. Masana sa kadama Department ki Maikay Degisu hot na ragani hay na makhataki. India is a really popular way. We are going to get over here with the machine. Among our way, there is potential neighborhood player like among the armed wrestling Sararaga, the logo man, Sakara, so opportunity to lay it. The Wudu, when my arm is neglect to be like that. In a murmur, I can with the Asian Games, the Commonwealth Games, hard to know when I got that. Popular in one second. Say that Asian video fight about Manipur labor, I come back that we see yet more popular in one second. I'm wrestling the Hanaway and I would give that day. I use the Hanaway, I would give that day. I use young endurance with the power, China, sometimes put them. Other Masi, we it's just a few in the Yai School Kankut na sinduna chali batasi ki maridaki hauduna Kankut tara humdoina group marida sarugyaduna Sri Gopal Dev Kankut ta chatharak liba Taranipal Suba Players Trophy League Cup knockout tournament ki ngasasani ki pa match ta Yai School Kankut na Gopal Dev Kankutpu Panjil Kun Taramanga Damai Tipapi ki. Match sa Yai School Kankut na han bahaf ki api pamatam sana ki bada Panjil Tara Kapangam ki bada Kankut asin anisu bahaf ki api pamatam sana ki bada Panjil Tara Kaptana apun pa Panjil Kun Katpangam ki. Match sa da Gopal Dev and Kankut na match ki ahan bahaf ki api pamatam sana ki bada Panjil Tarukap ki bada anisu bahaf ki api pamatam da Panjil Mapan puna Panjil Tara mga kaptana match sa Mai Tiki. Chatharag liba tournament na sige hayang KKCO kay samtong amadi ng bol Kankut na sana ragani. Manipur Cricket Association na sinduna team kontra na group mga da sarugyaraga hoki ba April kitang taratarug tagi hauduna. Chatharag liba hum suba MNC under 19 men's tournament kinga si Model Higher Secondary amadi Oriental College Ground sana ki ba semi-final match ta PCC mayay koy bina wicket tarugta ESU 1 kaybo mighty ba piduna final junkray. Semi-final matches से ESU na ahan ba innings bat pai duni innings ki over ko nitoy loibada wicket loy na turaga run hum futaret kaklaw ki bada PCC na anis ba innings bat pai duna over tara mga loibada wicket mari tuduna run hum futara mathoy low duna matches si Mai Paki.
Tournament asigi ngasi Lairanjam Public Ground sanaki ba match ta RCA Lilong na YW silang thabalbu run marfutara humdoi da mighty ba pikre match asi da RCA na han ba innings bet fight na over kontra mga loibada wicket mapal turaga run chani ga mari lokibada YW sin ani suba innings bet fight na over ko nipal loibada wicket loina turaga run jam ga tara mathoi khaklauduna match asi mighty ki match asi mai pakraba RCA amadi PCC na tournament asigi final match sanaragani United Veteran Football Association Manipur Sin na Pamyal Patsoy ki sanabung da team tara mga na sarugyar ga jatharak liba taruk suba sangai trophy Veteran Football Championship ki nga sa sana ki ba arab quarter final match ta VSAI thangmay bana IVFA singzamay bu goal taruk punda maiti ba piki match si may pakraba VSAI gi goal taruk adu Gyan Mohon Santa and Rajesh Amadi Bimol Chandra na matang sitna match ki minute ama taranipal ni Fumathoy amadi ni Fum do chatpada team gi goal amamam chan ki Khupnaingam komna match ki minute taramanga amadi kun mathoy chatpada team gi goal ani chan ki chali bathasi ki kundahan ba semi final match oina Flam Imphal amadi KFC kay samthong na sanaragani Anis suba semi-final match na tasigi kun mathoy da UVSA Lilong Chazing amadi VSAI FC thangmay ban na sanaragani. Manipur Amateur Boxing Association ki makadalay ba District Unit am or ba Imphal West District Amateur Boxing Association na sinduna tasigi taratarugti ki hodna Kumalampak Sports Complex ki boxing arena da jatarak liba ahum nagsubay Imphal West District Boxing Championship ki overall team champion SRBA mayang Imphal na oikray Runners-up na NSA Kumalampak na oikray championship asidi SRBA ki boxer Thaudam Santos na nupa kanglub ki best promising boxer ki manafang ki Sai SGC Imphal ki boxer Riyahay Kamna nupi kanglub ki best promising boxer ki manafang ki NSA ki boxer Nelson Khwairakpam amadi MKBA Luwang Lema Soram na matang sit na nupa amadi nupi kanglub ki best boxer ki manafang ki Championship Association bagi tharam da Uripok Assembly Constituency ki social worker Aribam Amarjit DDK Imphal ki program executive RK Amarjit amadi Chanura Microfine ki director PK Kumana athoiba Mithung Lensing oina sarukya ki District Kang Association Ziribam na sinila dibong kuno ki community hall da kang kutara na sarugyada na sanariba ahan bating nam Pari Puri amadi ichilinaw ningsing men's kang tournament kumjalising ani kun mangagi nga sa saniki banis ba semi-final match da SAYCA na kasar kangkut kasarbo panjal tara mga taramari damay tibapido na final changkray Lakibat tangkon ginung tilpunga mataba matamda ahom suba position gida makashar kangkut kasarga MITL Ziribam ga sanagani Final match na laklibat tangkod mathoy ginung tilpung ang mataba matamda LEC Bapu Paraga SAYCA kasanagani. Nga sige match adu da RK Gaura sana sang na referee oiki aduga kay manglam sang na scorer oiki. Nga si saniki ba ni suba semi-final match na kasar kangkot kasar na tos ngamduna kang kaki aduga SAYCA na may kay kanduna kang sana bahawki. Half mamang de kasar kangkut kasar na saya ebu panjal mapal mga damang zentado na leiki. Half matung da kangkut animak na yam na ka nakangkap na ki adubu. Api ba matamda SAYCA na kasar kangkut kasarbo panjal tara mga taramari da mighty bapido na SAYCA na final chunky bani. Ningsing bayay, tournament na si Ziribam ki dibong kunaw dalay ba, tingnam komla kantas singi imong manung na katsaba kang tournament ni. Hauzik lo silak pada marubapaw ang mukahanap pizari. India da pokhaigan ba akan na babom makal amo oriba plastics explosive kiriki haibadi bag explosives mga ngarang kumbi sa tupurgi jingkong dagi fangpangam kray. Malayam gi kaithel da lupa la kontra teredrom gi send from orgada bawa home tulis ng futurani thoi man madatado kinabahod na ramamiyoy ama Manipur Police na palel police gi get manakta gi fare.
Amadi Serau Amadi Suknu Gilanjay na dunalay miyam yum dahalaktuna mahausagong kundalekta dunalay na nabasong na Assembly Constituency gi MLA kay Ranjit Napil Cray. Ngasigoy na sandok ba ISCOM News matanga sida loy jari mideng tabi masing bo among kahana kulam jari.